nerkep marat mareng arui ke pajut pon. Bharti Airtel Company pen internet 5G warsai kangpu. Hidipia hitialong market set kim rang pon bomlo. Kardom pinikar bi prime time abirtang ton pen archik tha. Rong marjong tulamara cultural complex along Kajironga National Park pen patir pi ponsi ingdeng trok kebra nerkep marat mareng arui angdung kitiamai ke paman pon. Kedamtang prenipai hini pen pangcheng ponsi marat mareng arui kaprek adimalong ason kacepate hai hui padopon det pen kedamtang prenipai trok siani kijut siani dalamara along cherok tok amai mate rat pen mai kang nirap ajamek paman pon. Ada porphai kep malom pen utam saikia pen ajok mai chari ponsi Romesh Kumar Gogoi DFO Kajironga Prohalat Kro ACF la pen Mongol Singh terang chairman dalamara municipal board atuma phan milur pakaisi mai chengponlo. Pinpor dam sinang dolamara along lapuson Kajironga National Park pen ke patir pia mai bipon pe pinlang. Setapini Prohalat Kro ACF kachirabdun pen ajok marat mareng aphan inghonang ji la pen thengpi thengprang pangjok nang ji la pen marat mareng api pen monidang bong kachirap thedung walam dalamara arat aphan kapachini ji aphan bangso amai ki bipon pusi aluhi atum pen lamthe jaipon. Hong pen kewang aluhi atum jesemet dolamara mate Karbi Anglong alo clear seng ke thek long pen apot aninga rong pik la pen Karbi akekan hai hui seta kilang aninga rong tipi pon. Karbi Anglong atum nei Kajironga National Park aphan akinang sot avi seta Kajironga National Park ke Karbi Anglong aphan akinang tipi atheke langketia hut jontu api anke Karbi Anglong a ing nam arlosi nang chepa chongji la pen chopanji la si Karbi Anglong along le nang pek nang ne seta ka chopanji a phanadim pek tu la pen pathiri pusi DFO Gogoi chuning ritekang Maya hut school o somaratoma phan arjan ki hi ka chepate pen ke haidona tuma phan medal la pen hokalu mate certificate pajir pon. Wildlife la pen Kajironga National Park pen mai ke phapona hut radari dak ke en pen Kajironga National Park nangke parlo phan lo pusi radatum kap heredu la solam ko ana hok mapu DFO Gogoi aphan lamthe karjupona hut nangke thandun ke lake a hokali la pen phere nangne atheke Kajironga National Park ke ami thanga jakong ke do pen kapreka longle kithiare ji la pen kachiraya re ji alamavi in identified corridors so that that movement of animals are eased out. So if we can spare some wall for the ease out of movement of the animals, yes, we have to be considered for that. And government, who is government is? Government is elected by us only, na? So government has to take care of your people and take care of his forests and take care of his animals also. So that is a complex equation. So we have to balance that equation. So there should be a easy moment for animals and easy moment for your vehicle also. So that's the drugs. Halapu ingnar penajok apran kedam nang atum dopik seta ahema sora phan non pu anta thang akirap avi pinlang pualam karjulong ahut nang ke thakdon compensation aphai kepabat nang jidok lapen lake RG ding kloita thek seta ki PG aphan bor ipopusi ningje tekang. Session is there, but in present context, yes, that rate to be reviewed. I think this has been already taken over by the government. So there is a system. We are doing it. We are giving it to 1 year, but it's a government system. It takes some time, but system is there. Dola marapen RG son rongphar Karbi Anglong live. India lo long nerkep asitia long Airtel internet 5G website kipi chengpon lo. Karbi Anglong live abirta kelang kaching hon arat do anaphan ison kinang sot abirta nang litum arjuik tha. Det piang kang along 5G internet website ingpu pontang lo. Bangso internet 5G website kang pu ponlaki Jio Anparta Airtel company network.
Birta ke long dona teng pen non amat ke long ner kep asitia long bangso warsai ke cheng sia phong pangni pontang lo. Bonda donatum 5G internet service warsai aphan kapre ka kimia sim nangli apply dun ik eddet achok. Athe 5G internet warsai aphan nangli rid deng along ke otbom 4G sim penamata 5G warsai nangli long ikji. Lapusona warsai ki pipon lake Bharti Airtel company network atumpen. Airtel company atumpen bangso chiklo ke damtang niphai trok themana nisi bangso internet 5G warsai long net kep asitia wai kangalong bi ponlo. Puthot kenang soda berta arjuik tha. Jio company atumpen internet 5G warsai ingpupon ikdet penapi Bharti Airtel company atumpen bangso chiklo ke damtang niphai trok themana ni internet 5G warsai kangpu asai deng ponlo. Bharti Airtel company atumpen ke pachini pona berta tengke India long net kep asitia long internet 5G warsai pipon lo. Bangso warsai nangli ke long dun ikji aphan akapre ka kimia sim card nang nilo. Ke dotang mate abarim 4G a sim penamatsi nangli internet 5G warsai long ikpo. National Desk Report, Karbing Long Live. Nilib MSC constituency ke parlo koilamatia hawar dekrung athoya long kedamtang preni phai troxier ni ada por phai ke pen pang cheng ponsi kedamtang ingdeng thongkep hawar karbiri sonim so ronga je katalona dimalong keter ahormu kewar la pen ke pang thir pona sai kedeng pon kai ke amat bang pen kopine long ji pu choton lorle pin pen jakong horang doa ko la pen iria ke mesena por hut kopine akinang sot asimbon kachipi bon nangji akinang sot Lapen kai keta longri longpat mithang hawara long kepa measai kepa chogasai ke klem ponang jiarpu dobinong pu matha ponsi kedamtang Nili Press Club Executive Kachingwaya hut ke rai pona teng kedamtang pre niphai troxier ni koilamati ahawar dekrunga thoya long kedamtang pre chiklo niphai hini pe niphai pli an Zonal Karbi Youth Festival rongaje mate Nili Hawar Karbi risonim so rongaje ingdeng thongkep ke choga hut ke talon pon along klamalong radarmu dopi kachitong hut Plastic ahom bonga chet lapen ason kewar tip kirik chojoy ni kithu ki oipen adungarai ki do kedam chilang no dak ason do koklo Lasini Nilip Press Club abitung hin pen jutang juba lapen nilip ahawar methang alongri methang penta kepa me kepang thir pon ki kenang sot pu matha pon si kepang thira sai klempon pachunlong pemelo non kewang jilangar ni anta nilipalong kopine kachera kacheto nangjia sai pen chenglok ason kiduke sungalong kaching honseroi lapen kachirap seroi asai deng pothu bomji pusi Nili Press Club amai phu Samson ingtia hin pen pachini pon ini tumla Nili Press Club abitung tum nil tum peneng 2022 aningkan ke batai ke thom aphong chok lo abang social work ke claim pon long ke sipini ni tum ladak kiwang nangkok la peni tum kiwang adim la kele no koilamati degroma thoilong labang so festival adim along la plastik la pen bong la pen kapre kithu ki ui la pen keter ki er ki war adim sini tum Nili Press Club pen penan pedap adap baji kep long pen ni tum non baji kon lo por phai ho an ni tum claim pon lo labang so kibang thira sai ke claim long ni tum pinar suni la kecetong an pen tani tum abitung pen klem polo ason tak sini tum non kiwang jilang sitame lapuson kapre angdeng kapre asai ni tum ke klem ponji dolang sipini ni tum la tang er nun is sitame labang sodim ke pangthera sai penan itum pachun polong lo Bangso ke pangthera sai along Nili Press Club along klem rapet pherangki tum do an chitong dun si pachun pon koilamati pen Samson ingti choki hola pen Sonjit Crow Karbing Long Live Lakhain ko raisi Borjan constituency angkang hidipia hithialong ke damtang chiti ni pioneer keberni Karbiang Long Chenmas Council EM Surjo Rong Parpen Hemanujok Parjaponsi sai ke klema bang pangcheng pon phitlo bang solong ok ke jora hem lapen ke jor ke lana hem si kimpon lo ke damtang preni phai troxiani hidipi bajara chunbang Chandroti Munglapen Office Secretary Mongol Kro Tumki Kim Kerang Ponbom Ahemalong Kahumri Pedodam
la pen ke klem ke pangjang jia phan la pen cement rod ita sangti la pen ki kim kerang a hormu an mesen quality pen si kimrang ponang ji pusi pin khat dun lo dilai pen bijoy rongpi carbing long life pini karbi prime time berta ke lapon si kang tonik lo Audio Jungle.